Actes chapitre 22, le verset 24 à 29. Le tribun commanda de faire entrer Paul dans la forteresse et de lui donner la question par le fouet, afin de savoir pour quel motif il criait ainsi contre lui. Lorsqu'on l'eut exposé au fouet, Paul dit au centenier qui était présent, « Vous est-il permis de battre de verge un citoyen romain qui n'est même pas condamné ?» À ces mots, le centenier alla vers le tribun pour l'avertir ainsi, en disant, « Que vas-tu faire? Cet homme est romain. » Et le tribun, étant venu, dit à Paul, « Dis-moi, es-tu romain? » « Oui, répondit-il. Le tribun reprit, « C'est avec beaucoup d'argent que j'ai acquis ce droit de citoyen. » « Et moi, dit Paul, je l'ai par ma naissance. » Aussitôt, ceux qui devaient lui donner la question se retiraient, et le tribun, voyant que Paul était romain, fut dans la crainte parce qu'il l'avait fait lier. Amen. Amen. Das Königreich ins Anspruch nehmen. Faire recours au royaume. Geliebte des Herrn, Bien-aimés du Seigneur, wir haben in Apostelgeschichte Kapitel 22, Vers 24 zu 29 gelesen. nous avons lu dans Actes des Apôtres chapitre 22 du verset 24 à 29. Und hier erzählt uns die Bibel über eine Situation, was Paulus erlebt hatte. Et ici, la Bible nous parle d'une situation que Paul a eu à vivre. Befand sich in Jerusalem Il était à Jérusalem und aufgrund seiner Rede vor dem Volk Gottes et à cause de sa prédication auprès du peuple de Dieu, fingen an, die Leute zu schreien. les gens ont commencé à crier. Und so wurde Paulus festgehalten Ainsi, Paul a été arrêté und man wollte ihn ins Gefängnis werfen. et on voulait le jeter en prison. Aber etwas Interessantes ist passiert. Mais quelque chose d'intéressant s'est Die passé. Bibel lässt uns wissen, dass der Oberste gekommen ist La Bible nous dit que le centenier est venu und sagte, man sollte Paulus fragen, aber dies mit Schlagen. et il a dit qu'on devrait poser des questions à Paul par rapport à ses cris, mais en le fouettant. Und die Leute, die da waren, Et les gens qui étaient là, die waren bereit, es zu tun. ils étaient prêts à le faire. Weil wir leben in einer Welt, wo die Bösheit herrscht. Parce que nous vivons dans un monde où l'iniquité a tellement accru. Amen. Aber als man Paulus schlagen wollte, Mais lorsqu'on voulait battre Paul, fragte etwas. il posa une question. Und zwar, sagte, Et il disait, ist es dir erlaubt, est-ce qu'il t'est permis ein Mensch, der Römer ist, zu schlagen ohne Urteil? de fouetter un homme qui est romain sans l'avoir condamné? Il a Anspruch an seinem Königreich genommen. Il a fait recours à son royaume. Paulus hatte zwei Bürgerschaften. Paul avait deux citoyennetés. Von Geburt her war Juden. De naissance, il était juif, Aus der Stamm Benjamin. de la tribu de Benjamin. Aber in dem Ort, wo geboren war, Mais là où il était né, das war in der Stadt Sizil. c'était à Sicile. Und diese Stadt war unter der Herrschaft von den Römern. Et cette ville était sous la dominance romaine. Und wer in dieser Stadt geboren war, bekam diese Bürgerschaft, ein Römer zu sein. Et ceux qui étaient nés dans cette ville recevaient directement cette nationalité romaine. Und du hast auch zwei Bürgerschaften. Et toi aussi, tu as deux Du hast nationalités. eine irdische Bürgerschaft Tu as ta nationalité terrestre. und du hast auch deine geistliche Et Bürgerschaft. tu as aussi ta nationalité Du bist spirituelle. ein Bürger des Königreichs Gottes. Tu es un citoyen du royaume des cieux. Und als Bürger des Königreichs Gottes Et en tant que citoyen du royaume des cieux, kannst du auch Anspruch an deines Königreich nehmen. tu peux aussi faire recours à ton royaume. Das hat Paulus getan. C'est ce que Paul a fait. Geliebte des Herrn, Bien-aimé du Seigneur, hör zu. écoute, Der Oberste, le centenier, der war auch ein Römer. il était aussi romain. Paulus Paul war auch ein Römer. était aussi Was die romain. Autorität angeht, En ce qui concerne l'autorité, hatte der
Oberste mehr Autorität. Le centenier avait plus d'autorité. Aber es gab ein Gesetz Mais il y avait une loi in diesem Königreich, dans ce was royaume besagte, man darf nicht einen Mann schlagen ohne Urteil. qui disait qu'on n'a pas le droit de fouetter un homme sans l'avoir jugé au Und préalable. beide wussten über diese Gesetze. Et les deux étaient au courant de cette loi. Kann es sein, Est-ce qu'il se pourrait dass du que von Dämonen geschlagen wirst, les démons te fouettent, dass du von der Krankheit geschlagen que la wirst, maladie te fouette, dass du von Schwierigkeiten geschlagen que les wirst, difficultés te weil fouettent, du keinen Anspruch auf dein Königreich machst? parce que tu ne prends pas recours à ton royaume. Sobald man ihn schlagen wollte, Aussi, dès qu'on voulait le fouetter, sagte Paulus, stopp! Paul a dit stop. Ich bin ein Bürger der römischen Je Königreich. suis un citoyen du royaume de la Rome. Und alles hat aufgehört. Et tout a cessé. Hast du schon einem Dämon gesagt, ich bin ein Bürger, eine Bürgerin des Königreichs Gottes? As-tu déjà dit à un démon que je suis un citoyen ou une citoyenne du royaume des Denn cieux? Dämonen kennen auch die Gesetze unserer Königreiche. Parce que les démons connaissent aussi les lois de notre Hast du royaume. einmal die Krankheit gesagt, ich bin ein Bürgerin, ein Bürger des Königreichs Gottes? As-tu déjà dit à la maladie, je suis un citoyen ou une citoyenne du royaume des cieux? Denn die Krankheit kennt unser Königreich. Parce que la maladie connaît notre royaume. Geliebte des Herrn, Bien-aimé du Seigneur, trotz seiner Autorität, malgré son trotz autorité, seiner Macht, malgré sa force, lass sa uns die puissance, Bibel wissen, dass diese Oberste sich gefürchtet hatte. la Bible nous dit que ce centenier a eu peur. Und auch der Mann, der Paulus schlagen sollte, hat damit aufgehört. Et même l'homme qui devait fouetter Paul s'est arrêté. Es gibt Situationen, Il y a des die situations aufhören werden in deinem qui Leben. vont cesser dans ta vie. Ab dem Zeitpunkt, wo du Anspruch auf dein Königreich nehmen Au willst. moment où tu prendras possession, où tu prendras recours à ton royaume. Amen. Amen. Und die Bibel lässt uns noch was wissen. Et la Bible nous fait encore savoir. Es gibt zwei Wege, um eine Bürgerschaft zu erlangen. Il y a deux moyens d'avoir une citoyenneté, une nationalité. Man kann es von Geburt On haben peut l'avoir au travers de la naissance oder man kann es kaufen. ou on peut l'acheter. Und der Oberste, Et le centenier, der hat zu Paulus gesagt, il a dit à Paul, ich habe die Bürgerschaft gekauft. j'ai acheté cette nationalité. Warum steht ein Mann auf, Pourquoi est-ce qu'un homme se lève, gibt sein Geld aus, donne son argent eine Bürgerschaft zu kaufen, pour acheter une nationalité? obwohl schon eine hatte aus Geburt? Pourtant, il a déjà une nationalité dès la naissance. Weil dieser Mann den Vergleich gemacht hat. Parce que cet homme a pesé. Und hat festgestellt, es lohnt sich, Et il a vu que ça vaut la peine meine Bürgerschaft zu verlieren, de perdre ma nationalité die ich aus Geburt bekommen que j'ai habe, eue dès mon enfance eine neue zu kaufen. pour m'acheter une Geliebte nouvelle. des Herrn, Bien-aimé du du bist Seigneur, im Welt der Finsternis geboren, tu es né dans le monde des aber es ténèbres. lohnt sich, Mais ça vaut la diese peine Bürgerschaft zu verlieren, de perdre cette die nationalité Bürgerschaft des Königreichs Gottes anzunehmen. pour prendre la nationalité du royaume des cieux. Und was Gutes ist, Et ce qui est encore bien, dieser Mann musste dafür selbst bezahlen. cet homme devrait payer pour cette nationalité lui-même. Aber Jesus Christus hat schon den Preis dafür bezahlt. Mais Jésus-Christ a déjà payé le prix. Hat schon den Preis bezahlt, Il a déjà payé le prix damit die Bürgerschaft des Königreichs Gottes dir zur Verfügung steht. pour que la nationalité en tant que citoyenne du royaume des cieux soit pour toi. Amen. Amen. Aber hast du es schon angenommen? Mais as-tu déjà accepté cela? Wenn Paulus gesagt hätte, Si Paul disait, ich bin eine Juden, je suis juif, das hätte der Oberste nichts gemacht. ça n'aurait rien fait au Aber centenier. weil seine Identität proklamiert hatte, Mais parce qu'il a proclamé son identité, hat es etwas bewegt. ça a eu un effet. Und die Bibel lässt uns wissen, Et la Bible nous fait die an savoir dem Herrn Jesus Christus glauben werden in deren Herzen, que ceux qui
Ceux qui vont croire en Jésus-Christ dans leur cœur. und die es mit deren Mund proklamieren werden. Et ceux qui vont le proclamer au travers de leur bouche. Geliebte des Herrn, Bien-aimés du es ist Seigneur. nötig, C'est zu important proklamieren, de proclamer sodass die Welt es hört, afin que le monde l'entende. sodass die Menschen um dir herum es hören, Afin que les gens autour de toi puissent dass l'entendre. du zu den Königreich Gottes Que gehörst. tu appartiens au royaume des cieux. Und wenn du Et heute si aujourd'hui feststellst, tu remarques, es lohnt sich, ça vaut de la peine ein Bürger von dem Königreich Gottes zu werden, de devenir un citoyen du royaume des cieux, dann hast du einen Schlüssel. alors tu as une clé. Und dieser Schlüssel heißt Jesus Et Christus. cette clé s'appelle Du musst Jésus-Christ. Jesus annehmen Tu dois accepter als Jésus-Christ dein Erlöser und auch als dein Retter. en tant que ton Seigneur, mais aussi en tant que ton Du Sauveur. musst an ihm in deinem Herz glauben Tu dois croire en lui dans ton und du cœur. musst es mit deinem Mund proklamieren. Et tu dois proclamer cela avec ta bouche. Und als du es tun wirst, Et quand tu vas le wird faire, ein Austausch stattfinden. il y aura un échange. Du wirst die Finsternis Tu verlassen, vas quitter les ténèbres ins Königreich Gottes reinzugehen. pour entrer dans le royaume Und de Dieu. Geliebte des Et Herrn, bien-aimé in dans der le Seigneur, geistlichen dans le Welt monde gibt es spirituel, keine doppelte Staatsbürgerschaft. il n'y a pas de double Man nationalité. gehört entweder die Finsternis On appartient soit au royaume des ténèbres oder man gehört dem Königreich Gottes. ou on appartient au royaume de Dieu. Halleluja. Amen. Schau dein Leben. Regarde dans ta vie. Wenn du glaubst, Si tu crois du kannst beide geistliche Bürgerschaft haben, que tu peux avoir les deux nationalités spirituelles, ich sage es dir nein. je te dis non. Du kannst entweder von dem Finsternis sein Tu dois être soit des ténèbres oder von dem Königreich Gottes. ou du royaume de Dieu. Aber ich lade dich ein, Mais je t'invite dein Leben in Ordnung zu bringen, de mettre ta vie en ordre damit du dem Königreich Gottes angehört. afin que tu puisses appartenir au royaume de Dieu. Halleluja. Amen. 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 Aber warum solltest du dem Königreich Gottes gehören? Mais pourquoi est-ce que tu devrais accepter de faire partie du royaume de Dieu? Weil die Vorteile, Parce que les avantages, meine les avantages, mon Geliebten, frère, sie sind unzahlreich. ils sont incomptables. Sie sind unzahlreich. On ne peut pas les compter. Hör mal zu. Écoute, Als ich diese Predigt bereitete, quand j'ai préparé cette prédication, ließ mich der Herr ein bisschen denken, wie es in dieser Welt ist. le Seigneur m'a permis de penser un peu comment est-ce que c'est dans ce monde. Schau deine Bürgerschaft. Regarde à ta nationalité. Egal, ob du Deutsch bist Égal si tu es allemand oder was weiß ich noch immer. ou bien je ne sais pas quoi. Und schau, Et regarde wie viele Länder combien de pays machen dir die Türen auf nur aufgrund deiner Bürgerschaft. t'ouvrent les portes juste à cause de ta Und nationalité. schau auch, Et regarde wie aussi viele Länder combien de dir pays die Tür zumachen aufgrund deiner Bürgerschaft. Denn es gilt auch. te ferment aussi la porte à cause de ta nationalité. Lass uns doch ein bisschen weitergehen. Allons encore plus Schau loin. einfach die Arbeitswelt. Regarde le monde du travail. Wie viele Arbeitsstellen kannst du nicht nehmen aufgrund deiner Stadtbürgerschaft? Combien de travaux est-ce que tu ne peux pas faire à cause de ta Und nationalité? lass uns noch ein Stück weitergehen. Et regardons encore Lass plus uns loin. davon ausgehen, Supposons que dass du entführt que wirst. tu as été kidnappé. Kann dein Heimatland aufstehen, Est-ce que ton pays, ta nationalité peut se lever dich zu verteidigen? pour te défendre? Ich habe an eine Geschichte gedacht J'ai pensé à une von histoire einem Mann aus der USA, d'un homme des États-Unis der entführt wurde. qui a été kidnappé. Und als man gehört hatte, Et quand on a entendu der kommt aus der USA, qu'il vient des es hat nicht États-Unis, lange gedauert. ça n'a pas Sein duré. Heimatland ist aufgestanden, Son pays s'est levé ihn zu verteidigen, pour le défendre, ihn freizusetzen. pour le Und es libérer. hatte nichts damit zu tun, was dieser Mann für sein Heimatland getan hatte. Et cela Nein, n'avait aucun rapport avec ce qu'il a fait pour son es pays. hatte nur mit seiner Bürgerschaft zu tun. Ça n'avait un rapport qu'avec sa Der Himmel nationalité. wird aufstehen für dich. Le ciel va se lever Die pour Armee toi. Gottes wird La aufstehen main für de Dieu dich. va se lever pour toi. Überall da, wo man dich entführt, Partout là où on va te werden die kidnapper, Engel Gottes
Gottes kommen, Les dich zu anges de Dieu befreien, vont venir pour te weil du libérer. gehört dem Königreich Parce Gottes. que tu appartiens au royaume de Dieu. Und als Bürger des Königreichs Gottes, Et en tant que citoyen du royaume des du cieux, bist the pride. Du bist ein Stolz dieser Königreich. tu fais la fierté de ce royaume. Wenn dir etwas passiert, Quand quelque chose t'arrive, heißt es, dein König ist schwach. ça veut dire que ton royaume est faible. Dein König, Ça veut dire que ton roi der ist schwach. est faible. Der hat keinen Einfluss. Qui n'a pas de, Der ist de- nicht qui mächtig. n'est pas fort. Weswegen können manche unter uns einfach solche Sachen erlitten? C'est pour ça que certaines personnes entre nous peuvent simplement souffrir de certaines choses. Denn wir wissen, unsere Heimatländer haben keine Macht. Parce qu'on pense que Non, wir wissen, es parce ist que so, es nous ist ein savons Fakt. que notre pays n'a pas de force. Aber du hast eine doppelte Bürgerschaft. Mais tu as une double nationalité. Da, wo deine irdische Bürgerschaft die Türen nicht aufmachen kann, Là où ta nationalité terrestre ne peut pas greif zu t'ouvrir les deiner portes. geistlichen Bürgerschaft. Appelle à ta nationalité céleste. Und warum? Et pourquoi? Die physische Welt Le monde physique ist die geistliche Welt untertan. est soumis au monde Die spirituel. physische Le Welt monde ist physique die geistliche Welt est untertan. soumis au monde spirituel. Sprich, Ça veut auch dire, wenn ich so hier nur eine kamerunische Frau bin, même si je suis juste une Camerounaise, wenn ich zu meiner geistlichen Bürgerschaft rufe, si j'appelle à ma nationalité dann céleste, werden sich physische Türen für mich aufmachen. alors les portes physiques vont s'ouvrir pour moi. Es ist ein Kampf der Macht. C'est un combat de pouvoir. Es ist ein Kampf der Autorität. C'est un combat Und in d'autorité. der geistlichen Welt, Et dans le monde es ist spirituel, super klar, c'est très clair. wer was kann Qui peut faire quoi? und wer welche Identität hat. Et qui a quelle identité? Da brauche ich nicht mit jemandem zu diskutieren. Je n'ai pas besoin de discuter Ich avec muss une nur sagen, personne. ich bin Bürgerin der Königreich Gottes. Im Namen Jesus, Dämon flieh und wird fliehen. Je n'ai qu'à dire, je suis citoyen du royaume des cieux. Au nom de Jésus, démon, retire-toi et il va se retirer. Denn sie können und sie respektieren die Autorität, die etabliert ist. Parce qu'ils connaissent et respectent l'autorité qui est établie. Paulus sagte nur ein Wort. Paul disait juste un mot. Ist es dir erlaubt, Est-ce qu'il t'est permis, jemand, quelqu'un, der Römer ist, de fouetter quelqu'un qui est zu romain? schlagen? Genau, danke. Ist es dir erlaubt? Est-ce qu'il t'est permis? Nimm dir eine Minute Zeit. Prends simplement une minute Sprich zu dieser Situation et parle à cette und sag zu situation. dieser Situation, ist es dir erlaubt, Et dis à cette situation, est-ce mir qu'il t'est weh zu permis tun? de me faire du Sprich mal? zu deiner Abhängigkeit. Parle à tes addictions. Sprich zu dieser Sucht. Parle à ton Sprich addiction. zu der Krankheit im Leben deiner Kinder. Parle à la maladie dans la vie de tes Sprich zu enfants. deinem Ehepaar, was wackelig ist. Parle à ton mariage Und qui sagt- est dandine. Und sag zu dem Geist dahinter, Et dis à l'esprit ist derrière, es dir erlaubt? était-il permis? Und du wirst sehen, Et tu verras wie Geister verschwinden werden. comment les esprits Wie vont die Krankheit disparaître. verschwinden wird. Comment la maladie va disparaître. Halleluja. Amen. Das Königreich Gottes in Anspruch nehmen. Faire recours au royaume des cieux. Das Königreich in Anspruch nehmen. Faire recours au royaume des cieux. Aber Geliebte des Herrn, Mais bien-aimé du Seigneur, Paulus hat noch etwas gesagt. Paul a encore dit quelque Er chose. sagte, Il ist disait, es dir erlaubt, jemanden zu schlagen, der aus Römer kommt, ohne dass die Person beurteilt wurde? était-il permis de fouetter un citoyen romain sans l'avoir jugé au préalable? Es heißt, Ça veut dire, in diesem Königreich dans ce royaume, gab es auch ein Urteil für die Bürger. il y avait aussi un jugement pour les citoyens. Ja, wir haben es klar gemacht. Oui, nous l'avons dit Die clairement. Finsternis kann uns nicht beurteilen. Les royaumes des ténèbres ne peuvent pas nous Es juger. gibt keinen Flug mehr für all diejenigen, die in Christus sind. Il n'y a plus de condamnation pour tous ceux qui sont en Und Jésus-Christ. wehe, wer gegen uns aufstehen wird. Es
das ist klar. Et attention à celui qui va se lever contre nous, c'est déjà clair. Aber in unserem Königreich Mais dans notre royaume, gibt es auch Gesetze. il y a aussi des lois. Gibt es auch Pflichten, die wir haben. Il y a aussi des devoirs que nous avons. Wir haben nicht nur Vorteile und Ansprüche. Nous n'avons pas juste des avantages et des choses auxquelles nous pouvons faire recours. Mais wir haben, aber wir haben auch Pflichten. Mais nous avons aussi des devoirs. Und ich möchte jetzt über unsere Pflichten Et je sprechen. veux parler maintenant de nos Denn devoirs. Paulus wusste, Parce que Paul savait, auch wenn ich beurteilt werde, même si je suis jugé, laut des Gesetzes der Römer werde ich freigesetzt. selon la loi romaine, je dois être libéré. Denn ich habe nichts gegen dieses Gesetz getan. Parce que je n'ai rien fait contre cette loi. Kann es auch sein, Est-ce qu'il se pourrait que deine Situationen tes situations, auch durch deine Ungehorsam gegenüber dem Gesetz deines Königreichs zu tun haben? sont aussi à cause de ton manque de respect envers les lois de ton royaume? Kann es auch sein, denn wir müssen uns auch die Frage stellen. Est-ce qu'il se pourrait, parce que nous devrons nous poser des questions, Wir brauchen einen Ausgleich. nous devons peser, Kann es sein? est-ce qu'il se pourrait? Und kennst du das Gesetz dein Königreich? Et Kennst du die connais-tu- Gesetze dein Königreich? Et connais-tu les lois de ton Ich royaume? möchte dir nur ein Gesetz geben, Je veux was te wichtig ist. donner juste une loi qui est importante. Da, wo Jesus sagt, Là où Jésus dit, du wirst der Herr, dein Gott, tu aimeras le Seigneur ton mit Dieu all deinem Herz, de tout ton mit cœur, all deiner Seele de toute ton und âme mit all deinem Geist lieben. et de tout ton être. Bist du schon so weit? Es-tu déjà à ce point? Fällt dir noch Liebe für Gott? Est-ce qu'il te manque encore de l'amour pour Liebst du Dieu? Gott mit deinem Geist, aber dein Körper, dein Herz macht was anderes? Est-ce que tu aimes Dieu avec ton esprit, mais ton corps et ta chair font autre chose? Liebst du Gott mit deinem Geist, aber deine Seele sehnt sich nach schmutzigen Sachen? Est-ce que tu aimes le Seigneur avec ton esprit, mais ton âme veut des choses sales? Aber auch da kannst du das Königreich in Anspruch nehmen. Mais là aussi, tu peux faire recours au royaume. Denn Gott sagte, Parce que Dieu dit, wenn mein Volk, si mon auf peuple, dem mein Name geschrieben ist, sur lequel mon nom est écrit, sich demütigt s'humilie, und s'humilie und mich sehen, et me cherche, dann werde ich zu denen kommen. donc alors je viendrai vers Ich eux, werde sie heilen je vais les und soigner, ich les werde sie guérir befreien. et je vais les délivrer. Und Gott sagte auch, Et Dieu dit ich aussi, werde ihnen ein neues Herz geben. je vais leur donner un nouveau cœur. Wenn dein derzeitiges Herz Gott nicht vollkommen lieben kann, Si ton cœur actuel ne peut pas aimer le Seigneur dann complètement, kannst du Anspruch auf dem Königreich Gottes nehmen, um ein neues Herz zu bekommen, was Gott vollkommen lieben kann. alors tu peux faire recours au royaume des cieux pour avoir un nouveau cœur qui va aimer le Seigneur complètement. Und sagte dazu, Et il dit ich encore, werde ihnen einen neuen Geist schenken. je vais leur donner un nouveau esprit. Wenn du noch nicht erfüllt bist von dem Geist Gottes, Si tu n'es pas encore rempli de kannst l'esprit de du Dieu, auch Anspruch an deinem Königreich nehmen, um diesen Geist zu bekommen, tu peux aussi faire recours à ton royaume afin de recevoir cet esprit, damit du nicht afin que von dem Gesetz deines Königreichs beurteilt wirst. tu ne sois pas jugé au travers par les lois de ton royaume. Amen. Amen. Weil denn es kann auch geschehen. Parce que ça peut arriver. Und die Bibel sagt, Et la Bible dit, als Paulus so gesprochen hatte, lorsque Paul a parlé ainsi, ließ man ihn in aller Ruhe. on le laissa en paix. Ließ man ihn in aller On Ruhe. le laissa en paix. Und ich möchte dir Et sagen, je veux te dire, ab dem Zeitpunkt, also, oder von jetzt an, à partir de maintenant, dass du verstanden hast, que tu as compris dass du Anspruch auf deinem Königreich nehmen kannst, que tu peux faire recours à ton royaume,
von jetzt an, À partir de ce wo moment du auch verstanden hast, où tu as compris dass du wirklich gegenüber dem Gesetz, dem Königreich Gottes, frei und unschuldig sein sollte, que tu dois aussi être libre selon les lois du royaume des cieux, wirst du mit Autorität stehen können ins Gebet. tu vas te lever dans la prière avec autorité. Und den Sieg wird dir in deine Kämpfe gegeben. Et la victoire te sera donnée dans tes combats. Und Ruhe Et la tranquillité, la paix wird dein Anteil sein. va être ton partage. Halleluja. Amen. Wo stehst du gerade? Où es-tu actuellement? Wo ist dein Schwachpunkt? Où est ton point faible? Ist es den Teil, wo du wissen solltest, ich kann gegen Finsternis kämpfen aufgrund meiner Identität? Est-ce que tu es au niveau où tu sais que tu peux combattre contre le royaume des ténèbres à cause de ton identité? Oder ist es den Teil, wo du dein Leben in Ordnung bringen solltest bezüglich dem Gesetz deines Königreichs? Ou es-tu à ce niveau où tu dois tu dois mettre ta vie en ordre selon les lois de ton royaume? Oder vielleicht bist du in dieser Ebene, wo du nicht mal weißt, welches Königreich du gehörst. Ou es-tu à ce niveau où tu ne connais même pas à quel royaume tu appartiens? Weißt du, welches Königreich du gehörst? Connais-tu à quel royaume tu appartiens? Wer weiß, ich frage nicht, welches Königreich du gehörst. Ich frage zuerst, wer weiß, welchem Königreich er gehört. Qui sait, Für wem ist es schon klar? qui sait de quel royaume il appartient? Für wem ist es schon klar? Wenn du nicht weißt, erheb nicht deine Hand. Es ist Si alles ce n'est pas okay. clair pour toi, tu n'es pas obligé de lever ta main. Hast du das richtige Königreich ausgewählt? As-tu choisi le bon royaume? Hör zu. Écoute, Römer, les Romains, die waren die Mächtige, ils étaient les plus forts zu verteidigen. pour pouvoir défendre. Aber wenn es auch darum ging, Mais quand il s'agissait aussi zu beurteilen, de juger, sie hatten die schlimmste Urteil. ils avaient les pires jugements. Man hat Menschen geschlagen. On a fouetté des personnes. Man hat Menschen gekreuzigt. On a crucifié des Das personnes. taten nur die Römer. C'était juste les Romains qui faisaient ça. Den Urteil Le jugement möge es nicht von Gott kommen in deinem Leben. peut ne pas venir de Dieu dans ta vie. Denn Gott ist der Allmächtige. Parce que Dieu est le Tout-Puissant. Und wenn der Allmächtige dich beurteilt, Et quand le Tout-Puissant te juge, denn keiner kann dich verteidigen. alors personne ne peut te Und défendre. keiner kann dich wirklich helfen in dieser Situation. Et personne ne peut t'aider dans cette Das situation. hatte Job verstanden. C'est ce que Job a Deswegen compris. sagte er, mein Erlöser wird der Letzte aufstehen. Parce que c'est pour ça qu'il a dit, mon Rédempteur va se lever en dernier. Ich bin heute gekommen, um uns zu ermutigen, Je suis venu aujourd'hui pour nous encourager zu wissen, wer wir sind, de savoir qui nous sommes, aber auch unser Leben in Ordnung zu halten für den Königreich Gottes. mais aussi afin que nous puissions mettre nos vies en ordre pour le royaume des Denn cieux. Urteil Gottes Le jugement de Dieu ist schon von allen bekannt. est déjà connu de tous. Alle, die ihm nicht annehmen werden, Tous ceux qui ne vont pas l'accepter die werden in der Hölle enden. vont finir en enfer. Aber für alle, die heute da sind, Et pour tous ceux qui sont là, für alle, die an dem Herrn glauben wollen, pour tous ceux qui veulent croire au Seigneur, können wir Anspruch an dem Königreich nehmen. nous pouvons faire recours au royaume. Gott erstreckt seine Hand zu dir heute früh. Le Seigneur étend sa main vers toi aujourd'hui. Möchte, dass du sein Königreich gehörst. Il aimerait que tu appartiennes à son royaume. Möchte, dass du aus der starken Seite kommst. Il aimerait que tu viennes vers le côté fort. Möchte dir die Kraft geben, die Sünde aufzugeben. Il veut te donner la force pour pouvoir abandonner le möchte péché. dir die Kraft geben, ein Leben in Heiligkeit und Ehrfurcht zu leben. Il veut te donner la force afin de vivre une vie dans la sainteté. Möchte, Il aimerait dass du auch Anspruch an das Königreich nehmen kannst. que tu fasses aussi recours au royaume. Aber bist du bereit? Mais es-tu prêt? Da, wo du bist, Là où tu es, schau dein Leben an. regarde à ta vie. Du kannst deine Augen Tu schließen. peux fermer tes yeux. Schau dein Leben. Regarde ta vie. Wir werden für 3 Gebetsanliegen beten. Nous allons prier pour 3 sujets.
da, wo du wirklich weißt, da sind die Finsternis, Là où tu sais vraiment, là il y a des ténèbres. fäng an, Anspruch auf das Königreich Gottes zu nehmen. Commence à faire recours au royaume des Fäng cieux. an, Anspruch auf das Königreich Gottes zu nehmen. Commence à faire recours au royaume Und des sag cieux. zu diesem Problem, Et dis à ces sag zu problèmes, dieser Situation, dis à ces ich situations, gehöre dem Königreich Gottes. j'appartiens au Du royaume de hast keinen Dieu. Anteil mit mir. Tu n'as pas de droit sur moi. Aber auch da, wo du das Königreich Gottes angehören möchtest Mais là aussi où tu veux appartenir au royaume de und du Dieu, merkst, dass du noch schwach bist, mais tu te rends compte que tu es encore faible, erhebe nur deine Hand élève juste ta und main sag zu Gott, et dis à Dieu, ich möchte jetzt dein Königreich gehören. je veux appartenir à ton Ich royaume. möchte jetzt zu deinen Kindern zählen. Je veux faire partie de tes enfants. Ich möchte deins werden. Je veux être tien. Du bist derjenige, der mich verteidigen kann. Tu es celui-là qui peut me Du défendre. bist derjenige, der eine Armee freisetzen kann für mich. Tu es celui-là qui peut libérer une armée pour Ich moi. möchte mich von dem Finsternis vollkommen trennen, Je veux me séparer totalement des um dir ténèbres allein zu gehören. pour t'appartenir à toi seul. Ich möchte es proklamieren, Je veux proclamer dass ich dich allein gehöre. que je t'appartiens à toi seul. Und so Ainsi, wird mein Leben errettet ma vie sera sauvée. auf die Erde. Sur la terre, Auf die Erde sur la terre, wird mein Leben errettet. ma vie sera sauvée. Gott erwartet nicht nur, dass du Frieden im Himmel erlebst, Dieu n'attend pas seulement que tu aies de la paix au ciel, sondern möchte dir Frieden auf die Erde schenken. mais il veut aussi te donner la paix sur la Das terre. Gebet Jesus sagte, dein Königreich komme. La prière de Jésus disait que ton royaume vienne. Nicht, dass deine Kinder zu dir gehen, nein, dein Königreich komme auf die Que Erde. ton règne vienne sur la terre. Pas que tes enfants viennent à toi, mais que ton règne vienne. Und das Königreich Gottes, Et le règne de Dieu, es ist Frieden, c'est la paix, es ist Heiligkeit, c'est la sainteté, es ist Freude, c'est la joie, es ist Gesundheit, c'est la santé, es ist die Befreiung, c'est la délivrance. es ist noch mehr, C'est aussi plus. es ist die Erkenntnis Gottes, C'est le fait de connaître Dieu. es ist die Erkenntnis des Sohn Gottes C'est la connaissance du Fils de und es Dieu. ist die Erkenntnis des Heiligen Geist Et c'est Gottes. aussi la connaissance du Saint-Esprit de Es Dieu. ist ein Leben, C'est une vie wo wir wandeln können où nous pouvons marcher und wo wir wissen, wer wir sind. et nous savons qui nous sommes. Mein Gebet für uns, Ma prière pour nous, es ist, dass ab heute c'est qu'à partir wir d'aujourd'hui, nie wieder vergessen, nous n'oublions plus jamais welche Königreich wir gehören de quel royaume nous faisons part und welche Vorteile und Pflichten auch dazu verbunden sind. et quel avantage et quel devoir nous avons envers notre royaume. Amen. Amen. Der Herr segne sein Le Wort. Seigneur bénisse sa Amen. parole. Amen. Okay. Amen. Amen. Können wir noch ein fettes Applaus für den Herrn, Que pouvons-nous acclamer le Seigneur für die Schwester, für diese Merci. Predigt. pour la sœur pour cette prédication. Ich weiß nicht, wer wurde wie ich gesegnet durch diesen Predigt. Je ne sais pas qui a été béni Also, comme moi au man travers de cette merkt, prédication. unsere Schwester hat wirklich gebetet, sie hat sich sehr gut vorbereitet und lass uns sie nochmal ermutigen mit einem Applaus. On remarque que notre sœur s'est préparée et encourageons-la au travers de nos acclamations. Sie hat wirklich bewiesen, dass sie nicht mehr von dieser Erde ist. Ne? Elle a vraiment prouvé qu'elle ne fait plus partie de Das war cette eine terre. außerirdische Predigt. Wer C'était ist der Meinung? une prédication. Sie hat die Predigt von seiner himmlischen Bürgerschaft geholt, um uns das zu kommunizieren. Elle a pris la prédication de sa Amen. citoyenneté, de son nationalité céleste Und pour nous du donner. hast auch die Möglichkeit, von dieser himmlischen Reich Segnung zu empfangen. Et tu peux aussi recevoir la bénédiction de ce Aber royaume. es gibt einen Schlüssel dafür. Mais il y a une clé pour cela. Denn es gibt jemanden, der an die Tür von diesem Himmel sitzt.
Parce qu'il y a une personne qui est à la porte de ce ciel. Und sein Name ist Petrus. Et son nom, c'est Pierre. Und der Kerl hat keine gute Ruf, ne? Et il n'a pas une très bonne réputation. Denn jemand, der zu Jesus kommt, ohne die Regel zu halten, dann schneidet er ihm die Ohren. Parce que celui-là qui vient à Jésus-Christ sans suivre la loi, ou bien alors sans suivre les règles, Dann haut er alors in il die coupe Ohren. son oreille. Und wenn du nicht deine Ohren abgehaut bekommen möchtest, dann musst du die Regel halten. Et si tu ne veux pas qu'on coupe ton oreille, tu dois te soumettre aux règles. Du hast die Möglichkeit, diese Himmelbürgerschaft anzunehmen, indem du Jesus annimmst als Retter und Erlöser. Tu as la possibilité d'accéder à cette nationalité céleste au travers du fait que tu acceptes Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Und wenn du das tust, Et si tu fais cela, dann wird der Petrus von der Tür abweichen. alors Pierre va se reculer de Du la wirst porte reinkommen können. et tu vas pouvoir entrer. Und dein Problem, Et ton problème mit dem du seit Jahren kämpfst, avec lequel tu combats depuis wird plusieurs années sofort va directement seine oder seine Lösungsprozess starten bekommen. va commencer son processus de guérison. Halleluja. Amen. Sie hat viel gesagt, ich werde nicht mehr ins Detail reingehen. Elle a dit beaucoup de choses, je n'entrerai plus dans les Aber détails. für mich, was ich für mich bekommen habe, Mais pour moi, ce que j'ai retenu, ist, c'est que wir dürfen nous pouvons eine himmlische Bürgerschaft annehmen, accepter une nationalité céleste die uns vor vielen Schwierigkeiten nur einfach erlöst. qui va nous Délivrer. aider ou bien nous délivrer de plusieurs difficultés. Halleluja. Amen. Das hat uns die Geschichte von Paulus gezeigt. C'est ce que l'histoire de Paul nous a montré. Und die Lösung zu vielen deiner Probleme, deine Schwierigkeiten, Et la solution à plusieurs de tes problèmes, ist, dass du nur eine Bürgerschaft hast bis jetzt. c'est que tu as juste une nationalité. Wenn du die zweite, die himmlische, erworben möchtest, Si tu erwerben möchtest, veux avoir aussi la nationalité céleste, dann darfst du noch deine Hände erheben. alors tu peux simplement élever ta main. Ah, okay. Ich wusste nicht, dass es zwischen uns welche. Nee, lass deine Hände bitte hoch. Ich wollte dich nicht entmutigen. Halleluja. Amen. Wer möchte die himmlische Bürgerschaft annehmen Qui heute? veut accepter la nationalité céleste Preisen aujourd'hui? Herr. Danke, Amen. Schwester. Danke. Danke, Bruder. Und ich werde für euch kurz beten. Je vais prier pour vous. Lieber Vater, ich danke dir Seigneur, je te remercie dafür, dass dein Wort heute gewirkt hast. parce que tu as agi au travers de ta parole. Indem, Herr, viele Leute sich heute entschieden haben für die himmlische Bürgerschaft. Parce que, au travers de laquelle plusieurs ont décidé, ont choisi le royaume des cieux. Lass diese Entscheidung von denen her heute eine Lösung für alle deren Probleme bringen. Que cette décision aujourd'hui puisse apporter une solution pour tous leurs Und dass problèmes. sie sehen können, wie vorteilhaft es ist, Bürger des Himmelsreichs zu sein. Et qu'ils puissent voir combien c'est important ou bien nécessaire d'avoir de faire partie du royaume des cieux. Okay, diejenigen, die die Hände erhoben haben, können Ceux nach qui ont vorne levé kommen. les mains peuvent avancer. Kommt nach vorne. Venez devant. Schön, komm. Schämt euch nicht. N'ayez pas honte. Amen. Amen. Vanessa, Est-ce que viens. quelqu'un veut accepter ce royaume? Möchte jemand dieses Königreich annehmen? Il y a quelqu'un aussi dans la salle qui veut entrer dans ce royaume. Gibt es auch jemand in dem Raum, die in dieser Königreich reinkommen möchte? Il y a quelqu'un qui veut prendre la nationalité céleste. Gibt es jemand, die himmlische Bürgerschaft annehmen möchte? Jésus a payé le prix Jesus hat den Preis pour bezahlt, que tu puisses avoir cette nationalité gratuitement. damit du diese Bürgerschaft kostenlos bekommen kannst. Tu peux seulement passer devant. Ok, nous allons prier pour eux. Wir werden für sie beten. Vous allez reprendre ce que je veux dire. Ihr werdet nach mir sagen. Vous allez reprendre ce que la Ihr sœur werdet Anissé nach va dire. mir, nach Anissé sagen. Est-ce qu'il y a encore quelqu'un dans la salle Gibt es noch jemanden in dem Raum, qui veut prendre cette nationalité? der diese Bürgerschaft annehmen möchte? Ok, vous allez reprendre ce que la sœur Anissé va dire. Also ihr werdet nachsagen, was ich sagen werde. Seigneur Jésus, Herr Jesus, je te dis merci ich danke dir,
de m'avoir parlé ce matin. dass du zu mir heute geredet hast. À partir de maintenant, Ab jetzt, je décide de ne plus être du royaume des ténèbres, ich entscheide nicht mehr, von dem Königreich des Finsternis zu gehören. mais j'accepte d'appartenir à ton royaume. Aber ich nehme dein Königreich an. Je te donne mon cœur, Ich gebe dir mein Herz. je te donne mon esprit, Ich gebe dir meinen Geist. je te donne mon âme. Ich gebe dir meine Seele. À partir d'aujourd'hui, Ab heute, je t'appartiens totalement. ich gehöre dir ganz. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Seigneur, je te dis merci ce matin. Herr, ich danke dir an diesem Morgen. Merci Seigneur pour tes enfants qui se sont levés ici devant. Danke für deine Kinder, die hier nach vorne gekommen sind. Ce n'est pas qu'ils sont plus pécheurs que tout le monde, Das ist nicht, dass sie viel mehr sündigen als alle mais ils ont anderen. été touchés par ta parole. Aber die wurden durch dein Wort berührt. Voilà pourquoi ils sont là devant. Deswegen sind sie nach vorne gekommen. Je viens prier pour ceux qui appartiennent déjà à ton royaume, Ich bete für diejenigen, die dein Königreich schon gehören, qui étaient affaiblis quelque part. die an irgendeiner Stelle schwach geworden sind. Seigneur, tu te lèves pour les défendre aujourd'hui. Herr, du stehst auf, um sie zu verteidigen heute. Restaure-les totalement dans ton royaume. Wiederherstelle sie komplett in dein Königreich. Mais pour ceux qui ne t'appartenaient pas encore, Aber für die, die dir noch nicht gehört haben, je viens prier, Seigneur, ich bitte, Herr, que tu les acceptes totalement dans ton royaume. dass du sie total annimmst in dein À Königreich. partir d'aujourd'hui, Dass es von heute an il fait partie de toi. sie dir gehören. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Amen. Amen. À la Amen. fin de quitte, vous allez directement vous asseoir ici. Am Ende des Gottesdienstes werdet ihr nach vorne sitzen Et moi-même, je veux parler avec vous. und ich selber, also der Pastor selbst, wird mit euch sprechen. Merci beaucoup. pour votre Vielen temps. Dank. Ihr könnt sitzen. Amen. Amen. Also, ist die Zeit der Kollekte gekommen? Nous sommes venus au moment de la collecte. Also die zwei Körbchen brauchen wir, die zwei. Nous avons besoin des deux paniers de collecte. Amen. Können wir aufstehen, um unser Opfer zu geben? Also es gibt zwei Körbchen, wie ich gerade gesagt habe. Auf meiner rechten Seite ist es für den Opfergabe von heute und auf meiner linken Seite